Ministru Transporte Komunikasaun afirma, aviaun GSM sei la halo operasaun, tanba problema la iha dokumentu, no kondisaun aviaun nian la di'ak ona. Relasiona ho deklarasaun Prezidente Autoridade RAEOA, Régio da Cruz, iha segunda foin lalais ne'ebé hateten atu reativa hikas operasaun voo aviaun GSM ne'ebé antes ne'e governu suspende. Maibé, tuir Ministru Transporte Komunikasaun Miguel Manetelu, aviaun GSM sei la halo operasaun, tanba aviaun GSM la rejistu, nune'e la iha dokumentu no kondisaun la di'ak ona. Aviaun GSM ba haree took aviaun ne'e di'ak hela. Aviaun ne'e la rejistu hanesan ne'e bele simu. Nia la bele simu. Sira tenke rejistu aviaun ne'e, iha dokumentu atu mai rejistu. Aviaun la simu, i agora aviaun ne'e aat. Simu hatete aviaun ne'e bele simu. Husu took ba prezidente bainhira mak nia lori aviaun ne'e simu. Nia la simu ida. Imi bá haree be buat ne'ebé, police line ne'e mak hasai tiha ona ka. Imi bá to'o ema bá haree. Uluk ne'e kan aviaun ne'e police line ne'e dada hale'u. Katak iha problema. Ne'ebé sé mak simu aviaun. Prezidente RAEOA mak atu lori ka. Aviaun GSM ne'e governu Timor-Leste sosa iha tinan 2013 ho montante tokon hitu resin husi nasaun Kanadá, maibé despeza ho reseita la balansu dezde tinan 2015 to'o 2024, tanba ne'e governu deside suspende voo aviaun GSM iha inísiu mandatu eis-prezidente RAEOA Rogério Lobato. Lamberto da Silva, Romano Neves, GMN.